hvernig fannst þér æfingin ganga? Hérðu, hún tókst bara frábærlega, hún bara þetta komið og eina sem var að það vespa að skrifa. Já, hann passa bara henni. Það allt að stöða. Þetta að takist að fjalla hennar fyrir kvöldið? Hvernig myndirðu lýsa þessu atrið? Þetta bara kraftlikið og skemmtilegt. Hvernig myndirðu möguleikana að komast áfram? Já, ég bara vonaði að besta. Ég vonaði við hann að komast áfram. Got to be on the playlist. Don't be afraid, it's a night tonight. I'm here.